Witajcie moi roztomili. W tym filmiku chciałbym przypomnieć, że nauka jest ważna. Nie no nauka na uniwersytecie, z którego pija se ty. Nie no nauka na wyższych studiach, studiowanie tam filozofii, matematyki, historii, biologii, medycyny. Ale historia też pokazuje, że trzeba też się uczyć o swoim. Skąd się jest, kim się jest, jak się jest i po jakim się godą. Tutaj mam książki, i to nie są jedyne, ale te chyba są najbardziej znane, napisane po śląsku przez takiego Karlusa, który jest rektorem od angielskiego, ale pisze książki po śląsku. To jest fajna rzecz. Tych książek po śląsku jest dużo więcej, bo ich sztuki są pisane po śląsku i pieśniczki są śpiewane po śląsku i filmiki są robione po śląsku. Od Eugena Klucznioka filmów nie muszę reklamować, bo chyba ci, co mnie oglądają, znają. I na YouTubie wszystkie idzie znaleźć. Zaczynając od Bezuchu, poprzez Mszo, czy tam Inkszo, jest ich tam bez złoziem filmów. Ale niedawno taki Karlus krzyknął mi filmik Ki, bo są 4. Konflikt olecki, kim byłem, jestem, będę, jak przy pierzu, suchy utopek. Widzicie, tu jest taki filmik. I ci wszyscy, którzy mają coś ze nauką we szkołach podstawowych, średnich i chcieliby swoim szkolarzom pokazać koncek Śląska, o Śląsku coś w sposób atrakcyjny, taki, żeby im się chciało, to niech ten filmik zamówią albo nawet zaproszą autora tych filmików na to, żeby zaprezentował. To są krótkie etiudy filmowe, bardzo gryfne. Werci się je przyjrzeć, pooglądać, no i posłuchać, jak gryfnie młode ludzie, bo tam głównie młode grają, poradzą po śląsku gadać. To jest dowód na to, że śląski język nie umiera i jeszcze długo, długo nie umrze. Bo jak 20 pora lat dziągły, obcy, frelki poradzą gadać, tak, to je fez rok temu, że takie coś powstało. Ten filmik dedykuję moim wszystkim kamratom, którzy są rektorami, bibliotekarzami, działaczami kultury. Zamówcie się to jako pokaz ciekawych rzeczy. No to by było dzisiaj na tyle. Ostańcie z Bogiem.